Nunatsinni isumaginninnermi suliallit atorfillit kattuffiannut ilaasortaasut suliaat annertuisut oqimaallutillu kattuffiup nutaamik misissuinerata takutippaa. Isumaginninnermillu suliallit uippakajaakulasut misissuinerup aamma ersersippaa. Nammineq uani misissuinermi tikkuareerpaat ikippallaarlutik sulianik taakkununnga amerlassusaa eqqarsaatigalugit. Inuugujoq, una kulturisiorfik aqagu arfininngornermi pisussanngorpoq. Nutaarsiassiinitsinnilu pisussat ilaannit takusaqassaagut. Tallimanngornermi januaarip 20-ani Qanorooq isiginnaarluarisi. Nunatsinni isumaginninnermi suliallit atorfillit kattuffiannut ilaasortaasut suliaat annertuisut oqimaallutillu kattuffiup nutaamik misissuinerata takutippaa. Sullissisullu uippakajaakulasut kattuffiup isumaginninnermik suliaqartut sulinerminni atugarisaat pillugit allakkatsigut apersuinikkut misissuinerata ersersippaa. Pisortat suliffeqarfiini kommunini Namminersorlutik Oqartussanilu isumaginninnermik suliallit atorfillit kattuffiannut ilaasortaasut atugarisaat ataatsimut isigalugu pitsaanngitsoqartoq misissuinerup takutikkaa Dina Olsen oqarpoq. Tassa siunertaavoq sulinerminni atugarissaarnerulernissaat. Malugisaratigut ulluinnarni sullissinitsinni taamaanngitsoq tassami sulliviup avatangiisit pitsaanngitsoqartoq. Taamaattumik paaserusullualersimavarput qanoruna inissisimasoqartoq. Atorfillit kattuffiata isumaginninnermik suliaqartut ilaasortaat allakkatigut apeqqutinik nassinneqartut katillugit 120-upput. Taakkunanilu 49 akissuteqarsimallutik. Tamanna atorfillit kattuffianni siulittaasup ima nassuiaateqarfigaa. Taannartaa paasilluarnikuunngilara kisianni oqartoqarpoq kingusinaarsimallutik soorlu akinngitsoorlugu. Kingusinnaq nalunaarnikuupput ilai. Ilaasalu immaqa qanoruna. Mailimut allamut kissaatigineqanngitsunik taasartagaannut tassunga pisoorsimasinnaallutik. Uggornaraluarpoq taanna. Naak misissuinermi akissuteqartut tamarmik akisimanngikkaluartut atorfillit kattuffiata misissuinerata maanna inerneri kommunini Namminersorlutik Oqartussanilu isumaginninnermut suliaqartut atugaannik takussutissiisoq Dina Olsen isumaqarpoq. Misissuinermimi uani 49-innaat akigaluartut siornatigut assingusumik ilaasortaminnut tamanut misissuisimanerminnut inernerit assingutippai. Tassani 600 sinnerlugit akinikuupput. Taavalu aamma uanitulli erserpoq tallimaagaangata inuit ataaseq uippakajaartoq tassa annertuugami. Siorasaartinneq, pimmatigisaaneq uippakajaarnerlu. Tamakkuupput maanna misissuineq najoqqutaralugu isumaginninnermi suliallit atugarisaasa ilaat. Misissuinermi akisuni 49-usuni 70 procentii, tassa immersuisuni 28, sapaatip akunnerini marlunni kingullerni uippakajaarneq misigisimavaat. Aamma saaffigitittarpugut soorlu uippakajaartutut, uippakajaarlutik napparsimasutut nakorsamik allagartaqaraluarlutik sulisitsisuminni sianerfigiteqattaartartut soorlu qaqugu suliartussagaat. Ila tamakku ilasaataasarput aamma uippakajaarnerani. Isumaginninnermut siunnersortit aammalu isumaginninnermi suliallit suliaat amerlavallaartut aamma misissuinermi erserpoq. Nammineq uani misissuinermi tikkuareerpaat ikippallaarlutik sulianik taakkununnga amerlassusaa eqqarsaatigalugit. Allakkatigulli maanna apersuillutik misissuereerlutik inunnik isumaginninnermi suliaqartunut sulinerup aaqqissuussaanera pitsaanerusariaqartoq atorfillit kattuffiat inerniliivoq. Inerniliivugut imatut pitsaanngitsumik sulliviup avatangiiseqartut taavalu sulinerup aaqqissuussaanera immaqa pitsaanerusumik aaqqissuunneqartariaqartoq. Tassa sulisut amerlanerusariaqarput suliat amerlavallaarmata. Taavalu saniatigut tuniorarneqartuarnertik kinguaattoorutigisaramikku suliffimmi. Tamanna anguniarlugu iliuusissat tullii pilersaarutigilereeritsik Dina Olsen oqarpoq. Sulisitsisumut saaffiginninniarpugut, aajuna misissuinikuuvugut imatut, taava aajuna inernera, taava uku tikkuarneqarput aaqqitassatut, taava iliuuseqaqqusilluta ilaa, taava sulisut peqatigalugit. Taamatut atorsinnaavarput aamma isumaqatiginninniarnissatsinnut atorsinnaavarput uani ukioq manna. Atorfillit kattuffianut ilaasortanut tamanut tunngatillugu tassani isumaginninnermut tunngatillugu suliaqartut ilanngullugit pisortanut isumaqatiginninniarnerit upernaavoq marsimi aprilimiluunniit aallartissasut. Kattuffiup siulittaasuata Dina Olsenip ilanngullugu oqaatigaa. Sapaatip akunnerata ingerlanerani sammisarisatsinnut maanna saassaagut. Nuuk imeq piaartumik kisermaassiunnaartariaqaraluartoq Naleraq isumaqarpoq. Taamaammat poortuutissat pillugit puiaasallu utertinneqarsinnaasut puui pillugit nalunaarut allanngortinneqassasoq Demokraatinit novembarimi siunnersuutigineqarmat kisiartaallutik taaseqataanngillat. Nuuk imeq kisermaasiunnaarnissaanik Demokraatit siunnersuuteqarnerat Naleqqamiit isumaqatigineqaraluartoq poortuutissat pillugit puiaasallu utertinneqarsinnaasut puui pillugit nalunaarutip allanngortinneqarnissaanik siunnersuuteqarnerat tamakkiisumik isumaqatiginngilaat. Poortuutissammi pillugit nalunaarutip allanngorneqarneratigut Nuuk imeq kisermaasiunnaarnissaa aappaagu atuutilernani piaartumik atuutilertariaqarsoraat. Puiaasallu pisiniarfiit utertitsisarfiini naammagukkunnaartut suneqassanersut kingusinnerusukkut aalajangiiffigineqartariaqartut Naleraq isumaqarpoq. Unalu taasissutigigamikku kinguarsarlugu inissippaat. Siusinnerpaamik 2024-mit arlaannik pisoqartussanngorlugu ujartuipput aalajangiussinatik. Puiaasat pillugit nalunaarut nutaaq nunami allamiut suliffeqarfiisa Nuuk imermut unammillersinnaalernissaanik aamma isumaqarpoq. Kalaallit taamaalillutik nioqqutissanik Nuuk imermeersuinnaanngitsunik pisisinnaalissapput. Taanna aappaagu 2024 januaarip aallaqqaataani kingusinnerpaamik atuutilissaaq. Nutaarsiassat naatsut maani saqqummiutissavagut. Nuummi inissiat oqullit suli ajornartorsiutaanerat pillugu nutaarsiassiinnginnitsinni Ilulissani ujajaasimasutut Pasisap tigusarineqarnera pillugu nutaarsiasseeqqaassaagut. Ilulissani politiit angumik ujajaasimasutut Pasisaminnik ippassaq sisamanngornermi tigusarinnipput. Ilulissani taxartartoq arfininngormat ujajaaffigineqarpoq. Angutimmi marluk taxartitsisoq aningaasaataanik arsaarniarlugu qunusaarpaat, tamatumalu kingorna nammaarfimmut qimaallutik. Angut ujajaasimasutut pasineqartoq ippassaq unnukkut arfineq-pingasunngulersoq tigusarineqarpoq. Politiinillu killiliorneqarlunilu unnerluutigineqarluni. Akunnerli ataatsip missaa qaangiummat iperagaaqqittoq Ilulissani politeeqarfimmi pisortaq Palu Eriksen KNR-imut ilisimatitsivoq. Taamaalilluni ujajaasoqarnerata kingorna angutit marluk politiinit suli ujaarineqarput. Suliamut atatillugu paasissutissaateqaruit politiit pigaartuisa oqarasuaataannut 70 14 48-mut sianersinnaavutit. Maani Nuummi inuit 60-it missarluinnaasa maanna inigisaat oqoqarmata aserfallassimamataluunniit initaartinneqarallarnissamik utaqqipput. Namminersorlutik Oqartussat inissiaataat attartukkat 70-it oqoqartut Namminersorlutik Oqartussat inissiaataanni nakkutiginnittoq INI A/S ilisimatitsivoq. Taamaattoqarnera ajuusaarnartoq ineqarnermut naalakkersuisoq Erik Jensen oqarpoq. Taamaattoqarnera uggornarlunilu ajuusaarnarpoq, taamaammat inissianik qanittukkut iluarsartuussisoqarnissanut arlalinnik suliniuteqarpugut, Erik Jensen oqarpoq. 15 million koruunit 2023-mut aningaasanut inatsisissamit inissianik oqoqalersimasunik iluarsartuussinermut atugassatut illikartinneqarput. Tamatuma saniatigut 70 millionit koruunit inissianik iluarsartuussinermut aserfallatsaaliuinermullu atugassatut illikartinneqarlutik. Aningaasat taakku agguarlugit inissianik oqoqalersimasunik iluarsartuussinermut atorneqassasut naalakkersuisoq Erik Jensen oqarpoq. Takorluulaariaruk illit suliffeqarfinni suleqatinniit ima pineqarlutit. Imaluunniit paniit ernerilluunniit ima ilaluarisaasoq. Pimatiginnittarnerit nunatsinni takussaasorujussuusut ilisimaatuussutsikkut misissuinerit kingulliit takutippaat. Pimatiginnittoqartarneralu akiorniarlugu peqatigiiffik tamattaasa Nuummi aqagu unnuk kulturisiorfimmi aaqqissuussissaaq. Har mobning kæmpe store konsekvenser for hele samfundet. Ikke bare for Helle Rabøl Hansen suleqatinilu nunatsinni pimatiginnittarneq qanoq atugaatiginera ilaatigut paasiniarlugu angalasimapput. Vores oplevelse er, at det er meget Kalaallit Nunaanni pimatiginnittoqartarnera annertuvoq. Nunatsinni pimatiginnittarneq taama annertutiginera tupaallaatiginngikkaluarlugu iliuuseqarfigineqartannginnera Helle Rabøl Hansenip tupaallaatigisimaqanerarpaa. Man kan blive overrasket over, hvor lidt der har blandet sig. Pimmatiginnittoqarsimatillugu inuit qanoq ikitsigisut akuliuttarneri tupaallaatigineqarsinnaavoq. Immaqa akuliunnissartik qunugisaramikku. Aammali pimmatiginnittoqartillugu qanoq peqqarniitsigisarnerat tupaallaatigineqarsinnaavoq. Pimmatiginnittarneq iligiinni pisartoq ilisimatusartup oqaatigaa. Piffissamilu sivisuumi ingerlasimagaangat nuanniilliortitsisartoq inuunerullu naleqassusaa aamma sunnerneqartartoq Helle Rabøl Hansenip nassuiaatigaa. Og hvis man bliver mobbet et sted, hvor man har ret til at Assersuutigalugu atuarfimmiittariaqartilluni, meeqqerivimmiittariaqartilluni, suliffimmiittariaqartilluniluunniit, pimmatiginniffiusumiittariaqartilluni nuanniitsorujussuusinnaavoq. Oqariartuutigineqartarpormi illit ilagerusunngilassi. Piffissami sivisuumi ilaluarineqarsimanermi kingunerluutaasinnaasut sakkortusinnaapput, soorlu amerlanerpaartaat aliasunnermik eqqugaasarput. Allalli aamma annilaangalersinnaasarput imaluunniit inuit amerlasuut akornanniisinnaajunnaartarlutik. De får denne her tab af tillid. Pimmatiginninneq piffissami sivisuumi ingerlasimatillugu inunnut allanut tatiginnikkunnaarnermik kinguneqartarpoq. Ingerlaannaleraangallu ilaasa inuuginnassanerlutik eqqarsaatigilersarpaat. Pimmatiginnittoqarsimatillugu pineqartumuinnaanngitsoq sunniuteqartarpoq. Men faktisk bliver fællesskaberne også ramt. Ataatsimuussuseq eqqorneqartarpoq. Atuaqatigiinni suliffeqarfimmiluunniit ilaluarinnittoqartillugu kikkut tamarmik sunnerneqartarput. Immaqa ilaasa tullinnguunneqarnissartik aarleqqutigisarpaat. Pimmatiginnittarneq pillugu misissuinerminni inuusuttut pimmatigineqarnikuunertik pissutigalugu imminut toqunnissamik eqqarsaateqartarsimasut oqaloqatigisarsimavaat. Det siger jo noget om, hvor alvorligt Pimmatiginnittarnerup qanoq ilungersunartiginera tamanna ersersippaa. Inuiaqatigiinnili iliuuseqarfigineqarsinnaanerarpaa. Vi kan som samfund nedbringe Pimmatiginnittarneq inuiaqatigiittut annikillerujussuarsinnaavarput. Iliuuseqarfigineratigullu sumiiffiit ilaanni atorunnaarsivissinnaallugu. Pimmatigineqarnikuusimaguit tamannalu oqaluttuarusukkukku Nuummiillutillu taava aqagu unnuk kulturisiorfimmi Nuiffimmi aaqqissuussami saqqummiinissannik periarfissaqarputit. Tassani aamma pimmatiginnittarneq pillugu paasissutissat akiornissaanullu siunnersuutit saqqummiunneqassapput. Nunarput januaarip qaammataani nalinginnaasumik issittarpoq. Ullunili makkunani Ruslandip Avannaata Kangilissortaani pissutsinut sanillersuutissagutta kiassiornerungaatsiarpugut. Sibiriamimi 50 missaannik maanna issippoq. Sibiriami inuit Jiisusi Kristup kuisinnera eqqaaniarlugu imermut nillaarissumut kinisimaartut takusaqarfigissavagut. Maani Sibiriap Avannaata Kangisissortaani 50 missaannik issippoq. Ukuli nillertumi naluttartut nunap immikkoortuani Jakutiami Jiisusi Kristusip kuisinnera eqqaaniarlugu tasinnguami nillaarissorsuarmi kinisimaarput. Nillaarissorsuarmulli ikisoqannginnerani ilagiit grækerit palasiisa imeq illernarsiseqqaartaraat, nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Ruslandimi, Ukrainemi Serbiamilu Jiisusi Kristusip kuisinnera januaarip 19-iani malunnartittarpaat. Grækenlandimili Bulgariami Rumæniamilu arfernganni malunnartittarlugu. Sibiriami nunap immikkoortuani Jakutiami siuttuusoq Aisin Nikolov siullerpaalluni tatsimut ikivoq. Amerlanerilli januaarip ulluisa 19-ianngorluni unnuaqeqqaraangat tatsimi kinisimaarniarlutik ikisartut AP allappoq. Мы понимаем, что здесь от кого-то что-то требовать. Paasisinnaavarput kimulluunniit piumasaqaataasinnaanngimmat, tamarmimmi kajumissutsiminnik peqataapput. Ærkebiskoppittali ilitsersuuttarpaatigut aqqarnermi qinusarnissaq. Ullormilu tassani naalagiartuaannarpunga. Сейчас интервьюшки, хорошо? Ikki. Unup Kulturisiorfik KNR-ip aamma peqataaffigissavaa. Qanoruumi taamatullu illermi teknikerit saqqummiisartullu ualikkut nalunaaqutaq marlunniit tallimap tungaanut paasisassarsiorfigiartorneqarsinnaapput aamma raatiumi aallakaatitsisartullu piffissami taaneqartumi alakkarterneqarsinnaassallutik. Massakkoqqissaaq Nuuk 20-nik issippoq. Avannamillu sulialaarneranik 29-nik issittutut, 31-nik issittutut misinnarluni. Aamma sinerissap ilangaatsiaani taamaappasippoq. Ulluni aggersuni taamaaginassanersoq silassaq tassuugu saqqummiunneqariarpat paasineqarfigiumaarparput. Tassalu Qanorooq, qujavugut isiginnaarassi, unnussiorluarisi.